Wi, ofet, seki arive la, e prosedir la ti sipoze an trwa letap. E la, o final, kom minister pa pe kapav kop, nou ena linpresion minister pa pe kapav kop, la, finalman, prosedir la vinn an kat etap. Donk, setadir, premie kout, inn dir bann dimoun la, ale, al donn zot deklarasion, tou bann sinistre, al donn zot deklarasion lapolis, an premie tan. Deziem zafer, lapolis ti sipoze vinn rann zot enn vizit dan enn dele 3 zour. Trwaziem etap, sipoze zot al ranpli zot form dan sekirite sosial pli pros, e la, apre, atraver sa, apre sa, sipoze fer zot peyman. Sa, se premie kominike ki normalman, ki nou finn aprann. Me apre sa la, kan nou pe trouve ki komkwa, kan minister pa pe kapav kop, la, o final, seki arive, se ki prosedir la, li pe realonze ankor. Donk, kot bann dimoun la, premie kout, zot bizin donn zot deklarasion. Letan fini donn zot deklarasion, lapolis vinn vizite. Letan lapolis fini vinn vizite, al ranpli form. Letan fini ranpli form, sa kout la, reapel zot par lord alfabetik. E la, zot inn roul sa, zot pe pous sa ziska zedi, par ord alfabetik. Ok? Alor la, li pe kre enn veritab problem. Parski premierman, dan premie etap, ena dimoun ki pe al donn zot deklarasion lapolis, me o final, malgre ki zot fini donn zot deklarasion, lespas 3 zour, zot pa gagn okenn vizit lapolis, me apre 3 zour, definitivman, dele la, li pou fini sek kot bann dimoun la. Me alor, ki vizit zot pou al fer? Pa pou ena okenn dele ki zot pou al trouve. Ena boukou dimoun pe gagn difikilte, kan zot pe al rod sa memo la, zot pa pe resi gagne. Sa dan premie etap. Aster, deziem zafer, aster. Gete, ou kone, ou pa kapav dir ki komkwa, normalman, nou pe dirize par enn gouvernman ki mazoriterman, zot dir ki zot enn gouvernman ki sosialis. Dakor? Me la, o final, kan nou pe get lasitiasion, manier li pe ale, donk, li napa sosial ditou seki zot pe fer. Zot bizin get enn kout, fer seki bizin, si pa pe kapav kop, rann tabliye, papa. Li pa difisil sa, rann tabliye la. Parski boukou dimoun dan sitiasion difisil. Bann dimoun la, zot pe rod enn solision par rapor a zot problem. Alor, nou fer enn lapel a gouvernman, zot dir ki zot enn gouvernman sosialis, be inn ariv ler pou zot demontre zot vremem ki zot enn gouvernman sosialis. Mersi. Me mo lakaz, li beton, selman delo inn rant dan mo lakaz. Me ena 2 semenn mo fer demars la, aster mo pe absant san travay, mo pe gagn problem, mo patron pe met mwa deor. Akoz mo pe tro kout so travay. Me mo pe parti pou nanye par isi, e li vinn isi, dir mwa ale stasion Roche Bois, al pran papie, amene, al laba, stasion Roche Bois pa pe done, inn reavoy nou isi, aster kot li ta vini, partou ferme. La ki zot pans fer? E si zot ti donn sa, li posib fini enn fwa pou zot pa fatig zot. Me nou pe tro ale vini, zot pe dir zot pou telefone, ziska zordi. Madam la dir mwa li pou telefone, ale pou telefone, mo gagn telekol telefonn vini, vinn sers mo sek pou al sanze, ziska zordi, ena 2 semenn. E donk, konsernan ou travay, madam, ki dir ou? Me la, pa problem, mo gagn kriye ar mo patron, mo rant tar, mo pena 3 zour, 4 zour, mo res dan lakaz, mo pale. Lor la, ou riske perdi ou travay. Me la, la, mo perdi mo travay. Me la, mo ena zanfan, kouma mo fer pou mo perdi mo travay?